Eh, lapa nian lai kini. Ah, piti masuak kini ko, kawan. Ado ka? Ah, tu. Ayam Pak RT tabayang dak? Tabayang den tu, banyak ayam itu. Ado nan manang lapan tu mah. Yo. Tu bisa jua 600 dang. 600? Hari Minggu lah dakek lah yo. Yo. Yo cewek wah. Oke, cewek lah. Iyolah. Hah? Intai Pak RT lu. Lah, Pak RT intai do ayamnyo, Pak RT tanganinyo den ko. Maksud den apo? Eh, bilo ayam ko ka gadang. Iyolah, haruslah. Ah, marah. Wah, buruang dah ko. Rancak buruang dah mah. Mato ang je lah, ayam rancak buruang. Model ruak-ruak apak tu, ah. Serius dah ko tu, ado dah ko. Tah, bantuak balam, balam mati ko, mati ko bisuak ko den. Ado lagi makan tanah. Iyo, Pak Ang. Oh, sangko den, sangko den tanah lagi kadang-kadang, yo. Ayam bakandang buruang ko. Iyo. Iko kandang lah buruang lah. Ah. Isi ayam. Canggih lo dapek canggih, yo. Lain, yo. Yo, kemana dek ko? Pulang dek. Ado ayam rumah. Ado. Di mana? Di mana? Yang manang wara dah. Antan ka rumah kali yo. Adi, iko antan. Pulang di situ. Adi. Pulang ayam. Adi. Elok dah. Elok dah. Ya. Itu masuak ayam Pak RT. Iyo. Ya. Lah, lah, lah. Alah, perangkap. Perangkap dah. Kalau nyo ayam Mardian apa ya? Mana istrinya? Banyak mana? Iyo. Pitih ndak ado lah kan. Iyolah. Tok pi malam minggu mah. Ari lah malam je taruih, Bang. Kalau nak basarobok kini ko panik je, Bang. Iyolah. Eh, mandian lah ayam dulu ko. Biar segar badannyo bisuak. Ka baradu lo. Ondeh, astagfirullahaladzim, mau ayam den ko. Ondeh, ayam den. Eh, kacau mah. Ayam den baa caro lai ko. Oi, taduang. Taduang. Eh, manis taduang. Oi, alah, ayam den. Oi, ko ndak amuah ko doh. Telepon lah si Is ko, ko ndak amuah ko doh. Ndak buliah nak aman kampuang ko. Eh. Halo, Pak RT. Apo kaba? Iko ndak amuah di padian ko doh. Iko ayam aduan lagi dimaliangnyo ko di urang ko. Iko ka baradu bisuak ko, Is. Lai mati dah ko, Is. Ah, iyolah, bialah dulu. Iyolah. Ayo. Eh, ilang lo ayam Pak RT. Banyak nan maliang sekarang. Ha, jan mancaliak deh tu. Mangang ko kambiang. Oh, ayam nan kami kecek nan kami janjian ka Uda tadi ko. Iyo. Ha. Caliak lah ayam dulu. Caliak lah dulu dah. Agak ayam Uda ko. Lah manang lapan dek Uda ko. Aden dek ka Uda se lah baribu-ribu urang mananyo ka den, ado ka Uda se ka den jua. Urang jua. Bara, kawan? Naiak hargo se, kawan. 500 barang. Bara dek Da? Ado ka? Ha. Ado. 500 lah. Pi ado pacik ayam ko dulu, saba lu pitihnyo. Ko sore atau bisuak. Lain lah, Bang, 500. Naiak saketek dak? Naiak lah saketek dah. Mano lah, jadi salah lah, limo satangah, bisuak pitih lah. Adi. Di. Jam bara bisuak tu? Hah? Jam bara bisuak, yo? Ah, paliang capek sore bisuak. Adi, adi. Ah. Sore lah. Ah. Dah. Lah. Sawah, sawah urang. Iyo, sawah ang. Ah, lah dah. Cari kawan. Bisuak pitih je yo. Di, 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 di. Ah, gagah ang yo. Tagak lah siko, ado nong lambuik. Wah, nasib ayam. Bisuak ka baradu lo. Woi, ah. Sudah, Pak RT, ko ayam den santiang ko, adu ayam lah. Adu ayam. Iko satadong gombak den ko tu, tetere jo lai iko nan ilang tu. Ah, ko ayam den, Pak RT, ado baru den bali baru. Tetere, Pak RT. Ayam lah, rere jo, Is. Bisuak ko ayam ni ko ka batandiang ko, Is. Jan gara-gara jo, Is. Anak buah tu. Ado baru den bambiak, baru. Ah, ka sia bambiak? Aku nak masuak ko rumah deko ko. Aden RT siko ko, bapandang remeh den namo tu. Den bali ka si Ander baduo si Julai. Ah, iyo paja tu. Namuah tahu den tu, aden ko ayam den. Ndak tahu dah, pitih lah den agiah tadi. Bara bagian pitih ka nyo? 500. Ah, den ganti bukan 600. Pokoknyo ayam den tu harus baliak ka den. Aden bisuak batandiang masalahnyo ayam den ko. Nak masuak mode tu ko doh. Aden RT siko ko. Tolong haragoi den saketek. Ah, imbau si Kender tu. Imbau preman tu. Pitih lah, den. Pitih den ganti beko pitih tu, bara. Agiah pitih langsung. Pokoknyo preman tu harus basobok den dulu. Indak, agiah pitih. Nan ayam ko harus di tangan den. Ndak bisa. Baa kok ndak bisa ayam, ayam den tu? Ayo lah, den bali. Agiah pitih tu, baru den. Lah baulah. 500.000. Malah baulah tu. Tanyolah ka Kender. Ko baulah den namonyo ko. Malah baulah. Ayam, ayam aden. Ado lo nan mambayia. Iyo den bali tadi di Pak RT. Malah. Mati. Den pacik pitih ko saparuah dulu. Aden ingin basobok jo preman tu dulu. Ah, nan ayam. Bara tu? Pacik lah 2,5 ko dulu. Nan ayam den. Ha, nan ayam den ko kamari dulu. Iko ayam den ko ka batandiang masalahnyo bisuak ko. Ayo, ayo, ayo. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Eh, waang deh. Ande cameh den yang. Eh, ini lebih ya. Oh, Pak RT mah. Eh, Pak RT. Oh, Jam. Ko ayam basobok, Jam, ah. Hah? Oh, tapi ayam tu liak. Alah, Jam, ni sanang lah tidan, Jam, ah. Onde, mujua lah. Mandialah ko, Jam. Pai yo lai. Iyo. Beko tadando ko, ko tentara lawan ko, ayam tentara ko mah. Ah, Jam, tunggu di balakang, Jam, yo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Alah. Ah, Bos, mano, Bos? Ngang, mari. Cik pitih lah, mintak pitih lah. Mintak lah ka Pak RT, yang ambiak Pak RT, yang Pak RT yang maliang. Ang lah butak ko, aden kanai tangan, Jang. Ayam, ayam ang, baa kok ayam Pak RT? Sayo, Pak RT. Ni liang, cilok ayam, ngecek ayam Pak RT. Pak RT ngaku. Sagagah ko tampang wak pancilok je, Pak. Iyo. Nah, tadi yang, udah nak masuak ko. Nah, do, kini ko, apo lah ilia lah, yang Pak RT cari yang dulu. Ya. Tapi tiga mi bas tu. Ah, mintak se Pak RT. Jaleh tu. Ayamnyo, ayam Pak RT yang maliang, sadang maliang jua ka den. Tak, indak lu. Piak lu ya. Tak muah dah. Yalah dah, aden pai dulu deh. Yo, ancak barangkek lai. Pai dulu dah. Ayo dah. Ah, awak ni sial ya. Hei! Oh, ko Jam ah. Basobok dia. Eh, kolok Pak RT. Mandian lalu, Jam. Ah, iko mandian sini, iko. Piak ka madu je iko nak. Ampia gilo den, Jam. Ampia gilo den lai. Oi, sia mambiak Pak RT? Jaleh awak tu, ko si Is ko tahu nyo preman ko, ko. Tu, bayia dia. Awak lo tabayia, lah nagiah pitih 250 tu. Ayam, ayam aden, aden lo nan mambayia. Oi, tu. Tasian nan pandia kini ko, tasian nan nengak kini ko. Ayam aden punyo, aden lo nan mambayia. Kan bantuak ndak ado apo den di kampuang ko, raso di den ko. Baa bantuak ayam lai ko, lai bawa-bawa. Preman we, ah. Ayam si Ade lah banyak. Tahu urang king ko nak. Itulah. Bisuak, tolonglah nan ciek ko si Jam se lah maraweknyo, Jam ko, apo, nak masuak ko lah. Bisuak, bisuak, adu. Kan lah janji jo urang tu kan? Iyo. Ayam sia bisuak ko? Ayam tentara bisuak ko. Ah, kalau ndak sempat ndak basobok ayam ko tadi, Jam ah. Limo kali lipek awak mangganti hadiah. Iyo, iyo, iyo. Yo ko ganti. Ko ndak ayam ko diambiaknyo, nyo tentara. Bara pangkanyo tu? Hah? Bara ancak. Hah? Bara jo dana Pak RT. Raso kajam lai ka manang awak malawan ayam tentara. Balai, iko ayamnyo, eh. Susuahnyo sapanjang ko nampak. Awak mamandian, tanang, Pak RT. Awak mamandian, tanang, Pak RT. Iko lah, lah bara manangnyo ko? Salapan manangnyo kini ko, Jam. Kasambilan ko. Woi. Duo kali batandiang lai, Jam. Rumah amuah urang manuka jo si Taruang Gombak ko. Rumah lah, ko rumah nan di Tanah Jua ko. Rumah nan Tanah Jua tu lah dikeceknyo di urang tu, kalau manang ayam Pak RT duo kali lai, ah. Rumah ko ambiak Pak RT nyo. Aden mungkin bialah den ayam ko se, den rumah den ndak paralu, den rumah den lah gadang. Tu ado den rumah den, ko mainan den nyo ko. Bisuak, tampek si Jam se lah ayam ko lai, aden agak ragu den di kandang awak ko lah, intai-intai di preman ko. Iko lah bara kan? Iyo, ndak kan? Lah bapon tu mah. Ah, di. Kau tingga turun bisuak lai nak? Iyo, tingga turun siap bisuak lai. Nah, Jam, awak pai apo santa? Mandi, ya. Ayo. Kalua anta di Jam di. Jan sampai ilang tu. Santa awak pai ka lakang santa di. Jadi, awak bawa ayam ko pulang ko? Bawa lah dulu. Tapi ak sore beko pai. Apolah dulu. Macam mano? Sambuah ka ayam, tapi iko nan koloknyo ciek ko, kalau nan iko ko ilang nan padian sajo ko. Kalau iko ko ndak muah doh. Ajam. Ha. Dapek pareman ko, caliak lah pijak-pijak ni ko. Ndak ayam urang diambiaknyo doh, ayam awak doh. Leh aden RT di siko, ayam den dimaliang. Meresahkan masyarakat napa aja. Ha, ko nyo. Woi. Ayam den ma? Ah, jan mangaku se lah kalian leh. Kalian ingin papanjang kasus ko, den papanjang kasus ko? Kami duduak di siko tadi. Alah. Serius, Pak RT. Si Is lah mangecek ka den. Ayam tu lah di den. Cuma aden lo mambayia. Ayam, ayam aden. Tak ado suer di kalian. Kalian ingin damai kini ko ingin ba? Ingin papanjang? Kami mamanjang ayam indak. Pak RT salah sangko, Pak RT ko. Alah, si Taduang Gombak den lah tibo di rumah, nan tapi aden tabayia. Kini ko den ndak mau tahu doh. Aden ndak ado alasan-alasan kalian ndak ado doh. Buka baju ang. Buka baju ang. Buka baju. Dingin, Pak RT. Buka baju ang. Buka baju ang. Aden lah tabayia dang. Ang buka sepatu ang, jam ang buka. Udang maliang ayam den ndak mangaku ang doh. Dingin, Pak. Oh, jam ang. Jam maha, Pak RT. Maha pado ayam Pak RT ko. Ang buka. Beko den lelang ko. Pitih den lah den agiah ka si Is. Dingin, Pak. Ndak ado. Maha, Pak RT, ilang ko. Ang baju ang buka. Jan banyak carito ang. Baju. Buka, buka baju ang. Dingin, Pak. Awak lah dingin, Pak. Buka baju ang. Buka baju ang. Ah, kejam lu Pak RT pado apo, Pak, tengok. Ko ka den lelang, leleh dang. Waang ayam urang lain lah ngambiak, bang, ko ayam den nan ngambiak. Kan banyak ayam nan lain. Ko ayam kolok den lo nan ang baok. Agiah lah, agiah capek, apa malu, ah. Saba lu. Agiah lah capek. Agiah, agiah ang saketek. Pak, dingin, Pak. Pak RT ndak bailiah ko. Oh. Oh. Ang ko baju ang baru yo. Ang sakali lai kalau ayam den ang gaduah beko ang den telanjang laki urang rami yo lai dang. Ini Pak RT, itu ayam den Pak RT. Pak, baju, Pak, dingin. Pak. Lah ilang sepatu kolok den ciek ah. Alah. Adonyo baju lah, tadi harimau nampak deh ko. Aden buntut baju den tu jam-jam baju kolok den ah. Alah. Alah, pulang aja.